Pamiarsa, akéh rerama sané osah santukan mikayunang indik prabéa sumbangan pembinaan pendidikan SPP ring tengahing panglimbak pandemi COVID-19. Utamannyané para rerama sané pianaknyané masekolah ring sekolah swasta. Sané mangkin metu wacana indik bebas SPP ring sekolah swasta. Ngawit bulan Maret, samian sisia ring samian baga pendidikan sampun mlajah ring jero soang-soang. Gubernur Bali Wayan Koster pamuput nyawis rasa osah para rerama malarapan panlataran skema jaring pengaman sosial sajeroning realokasi miwah musatang anggaran 756 miliar rupiah anggén nambakin panglahlah COVID-19. Sakadi keterangan pers ring Jayasaba, kabaosang sisia SD, SMP, SMA, SMK, SLB ring satuan pendidikan swasta sané reramanipun keni ius COVID-19, kawantu prabéa pendidikanipun antuk naur SPP. Satios punika, wantuan prabéa pendidikan taler kaserahang majeng mahasiswa perguruan tinggi negeri wiadin swasta sané reramanipun keni ius COVID-19 antuk subsidi biaya pendidikan semester. Mawinan nénten kantos wénten putus sekolah wiadin kuliah sangkaning kirangan prabéa. Mapaiketan ring parindikan inucap, Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Provinsi Bali, Ketut Ngurah Boy Jayawibawa ngangken kantun ngantosang pergub indik skema miwah paket kewijakan minakadi wilangan sané nrima wantuan. Akéhnyané wantuan inucap, prasarat sané molihang wantuan miwah mekanisme taler pertanggungjawabannyané. Indik pendataan sampun sayaga madasar data pokok pendidikan Dapodik. Selanturnyané angkaning sekolah sané pacang nureksain. Prabéa SPP kaserahang majeng sisia sekolah swasta antuk prasarat reramanipun keni ius COVID-19, minakadi keni PHK, dirumahkan utawi nénten prasida makarya sangkaning kahanan puniki. Majeng sisia sané reramannyané nénten keni ius COVID-19 minakadi TNI, Polri, miwah PNS santukan kantun molihang gaji miwah tunjangan nénten pacang molihang wantuan. Panyiuan sisia pacang polih wantuan santukan kantos mangkin wénten 134 SD, 148 SMP, 82 SMA, 122 SMK, miwah kalih SLB swasta ring Bali. Sisia sekolah swasta kautamayang molihang wantuan santukan SPP ring sekolah swasta salami puniki kawigunayang naur gaji guru. Wantuan puniki matiosan sareng BOS daerah majeng sekolah swasta. Yéning BOS daerah murni kawigunayang pinaka prabéa operasional sekolah. Wantuan panyilur prabéa SPP mawit kamargiang Mei. Wantuan puniki jagi kaserahang nganutin pergub sané pacang kamedalang Gubernur Bali. Rindra Devita, Bali.